وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. اللهم يا ربنا طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا. De însan kîwaniyê bi ekîba xwe çar pênc heva tên ziyaretiya Şehîd Selahedîn Abê. Şehîd Selahedîn Abê bi feraseta xwe û bi maneviyata xwe û bi baqiş açisiya xwe İslamî fehm dike ku rehber gerçekten lîdereke, gerçekten önderkî İslamê xalis ji bo Xwedê Teala tê cemî. Çawa ew sahabê ku çû cem Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ku ez herim Müslüman bim, herim Muhammed nas bikim mela însankî çawa ye, wextê ku pirsî ku ka mezinê we kî ye, mezinê wan li ser niga av daxitmişî cemaeta xwe dikir Pêxemberê me aleyhisselam bû. Pêxemberê me aleyhisselam got mezinê însana xîzmetkarê însanan e. Ew sahabeyî fehm kir ku pêxemberê wan lîderê wan Muhammed aleyhisselam e û ew avê belayê wan dike. Wextê ku ev tişt dî Müslüman bû. Şehîd Selahedîn Abê jî eynî bû wî şeklî di mutewazitiya rehber de, çünkü rehber dere li serê odê rûnane, li jêr rûdine ve bi deyîma Şehîd Selahedîn Abê sonradan defalarca ji me digot, digot min got qey ev însana şofêrê wan e. Lakîn ew însan lîderê wan bû, mezinê wan bû, temelê cemaetkî wer datanî ku cemaeta İslamî ve ku îro dünya giş diqqeta wî ser vî cemaetî ye. Elhamdülillah em bi însanê wanî tanişmiş bûn, belkî em ê vira giş bi gotina wan, bi teblîga wan, bi zanebûna wan em bi İslamê tanişmiş bûn. Xwedê Teala mecrê wan inşallah Teala neqetîne û me çawa di heyata wan de bi wan re soz da, inşallah Teala li ber qebra wan jî em dî soza xwe nû dikin. İnşallah Teala ji rêya wan em naqetin, em ji dawa wan naqetin û inşallah Teala Xwedê Teala me wan pevre di cenneta xwe baqî de muqîm bike, me bik hevalê hev. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالي ميواني شهيد ككي صلاح الدين منتخب بخيرات سرچاوراتن. شهید گرتبو سبه زو بریا گه خبرا شهادتا شهید د خبر یکی د اعلام بره وی برای ما ساعت د هشته سبه د پشتین تاشتیا اف خونا د حق شهید ککی صلاح الدین د دیتبو جمرگو از بخوشی حاضر بوم خونا گوتیه خدا علی مشاهده کم زیده از ناکم بلکی دناو مده هنک برای مجی دوی دمه ده دوی قوش دبو لوی برای مل وی خونه گهدار کرد. ایوارا که شهید ببو فقط امشه به خبر بون. وی برای ما گمت خونا خود دید گرگنه و گرگه دورا سیلوان فقط او گرگ آخن تفجی شینن یعنی بهاره سروان گرگا وک چیمه شینه.